tenko ya basubati ni go moro kyo monene we timu ya Gusii Starlets FC kogosoria se ligi ya Nyanza Regional League ya sekerengo kirikia basubati light trade oyori nyare koba ka weso kina koerera kirikirete timu ikunyara koba kegoskunse korwa se ligi ya Division 1 maga yokonyara koba ikwana chugo ko vaisato asbono kuboli kwaye nasa bwata ni weso kina kubasi timu ya Gusii Starlets FC ikora irandira se ligi ya renge ya Division 1 nanda kasama tukale bosio tonyorera se ligi ya Premier League ya basubati samali rangoro ku light trade oyori coach ya Gusii Starlets. Recently Gusii Starlets yakakire league ya Division 1 Women Division 1 lakini through challenges yabe relegated asengi to yana chiwo kwa vaisatu na chiwo kwa vaisatu to yana asengi ncho ndo bwate finances in terms of money na transportation. Two, league yabe relegated to regional league toko sabaiga onde bwenso bwato bokonyu bonde bwenso gocha se team oso bwata idea umaito muntu naro ora bolechi besa lakini akora idea gete yogo konya abana abakose ache tuisaranse nere tukonye chinyarukechi ase team ya regional league ndengi to gwaka Kisii, Nyamira, Kisumu, Homa Bay na Siaya yogo togo saba naende umatega bado ni transportation togo saba onyo nokobwa ka kiasi oko sorora onde bwense orarwe ni support asaba nabo ose ni gio ose chikampani chire bosongo ga kincho motokonya abana aba wakini talent abo na bali bande